Miyapamlalalayon ko pamikiran akn angkoto a manga paras. Oman i goris. Oman i bagian o manga piyakalklk a bontal o manga mama ami ko manga loks akn. A miyagaw rakn, o ba di mapiya a kapaginintaw akn gowani. Si Bapa Kaji. Skaniyan i miyakala rakn kaya ko bo pamilya. Adn a maito a kawiyagan iyan. Ogaid na mala pn a babalasan ko ron a patot a gaid angko rkaniyan. Galbk akn bo a kibadal akn on. Ipoon ko wata i rakn na mararasay so lawas akn a margn a galbk. Pira i tpad ka? Ba ska i kowa sangkai a delivery? Da skaniyan sii, na di ngka pagawid na akal. Ka sakn i tarimaa on. Ka sii ako pphangndaw. Lima bo bs ka sako. Adn i btad? Roo, sa tampar roo. Sakn si Yusuf. Ska? Abdul. Antonaa nan? Antonaa pman i pkhasowa ka? Abdul. Prilai ako ngka. Sabla ko pman a, igira a mapiya a torog ta na go ka bo. Prilai ka bn. Antonaa i paras o titay, Abdul? Piyasad a antonaa? Lagid o titay a kiyaologan rakn i isa ko wata ako. Pimbaalan a bntong. Rpok. Masimpit. Sii ko di dalm o titay, ba ig a miyailay ngka, lawas a ig a lagid o kiyaologan rka gowani? O giyanan na antonaa pn, Abdul? Malibotng. Tanto a malibotng. Da a kailay akn. Aya bo magdam o ginawa ko na pkhaolog ako. Na pkhatkaw na pkhanaw ako. Di ako kapakaboka ko mailot a kapapakl. Di ako pkaginawa, Bapa Hasim. Ipoon ko kiyapatay o manga loks akn na da ako dn blag a giyangkoto a taginpn. Sii ko katawi ngka on, ba inisabap ko tanto a rarangit akn ko manga taw ami on ko manga loks akn? Ba sabap sa taman imanto na di kn kalipatan so manga paras iran? Ogaid na ino so titay? Inidokiso ka sii ko taginpn akn so titay. Antonaa i maana oto, Bapa Hasim? Marata anan a pananaonn, Abdul. Kailangan a mokit so oman i isa sangkoto a titay sa kapsong iyan ko sorga. Ogaid na kna o ba ini makakakalilid a titay. Kna o ba matag malobay ago masimpit. Ka lagid sa kagarang o kampilan. So oman i pparatiyaya ko Allah a so ptitay sangkoto a garangan na khatokawan iyan. A so oman i salakad na maito-maito a pkakarad ko palad a ai niyan. So kasakit ago karangka a pkhagdam o apiya antaw a pgokit sangkoto a titay na lagid o gada. Aya importante na di skaniyan roo maolog. Angkaino? Antonaa i mataan a sii sa giyangkoto a di dalm a titay? So kasiksaan o langon a miyakandosa ago somiyogok ko sogoan o Allahu Ta'ala. a da a kaposan iyan a galbok a malibotng. Di akn sibotn. Sii ko di pn a ikikisampay ko di dalam angkoto a galbok, na magto ini a mala ago maporo a kayo. Di na ini kadalm iyan. Na maipos oto. Na roo dn ppnayaw so kasiksaan angkoto a taw so naraka, apoy, da a ikapos iyan a karomasayan ko loo ko apoy. Marata i maana so taginpn akn. Sabap sa miyaolog ako ko titay. Aya maana niyan, di ako papaasim, di ako song roo. So langon a miyakandosa na roo khatago. Ogaid na da a bagoy akn a so taginpn ka na masiken a lalangan a kailangan a nggolawla ka sa kamapiyaan ka angka makalidas sangkoto a piyakaleklek a kasiksaan. Ogaid na da a bagoy akn ago piyakasakitan, kna ba ko marata a taw. So Qur'an. Pmbatiyaan ka so Qur'an, Abdul. Dodon langon so smbag o mbarangbarang a manga pakaiza ka. 30 dn ka sako a sominto a miyawit ka si Abdul. Khapakay a pirman ka ini pasin. Ka an adn a mapakiilay akn ki Mister Almuradi. Pwede ka pakayawit akn ba ini ki Bapa Haji? Pakalap na ki a galbk on. Kabaya nga na kapakaito nga rakn, katawan ka di mataw so irat sa pd ka. Di ko katawan. Ogaid na kogopang ko ska ko problema ngka. Goro ako. Na mapmangndo akn ska matay ago sorat. O kabaya ka. Sa libre. Da a problema ko. Itaro. Marata anan a pananaonan, Abdul. Pmbatiyaan ka so Qur'an. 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 So naraka, apoy, da a ikapos iyan a karomasayan ko loo ko apoy. Ba. Ka. Da. Ga. Ha. E. La. Ma. Na. Na. Ina, pangdawan ka pn si Abdul, ka di mataw matiya, kagiya na kiyarangitan i ama. Adn a labot ka on. Tatago nga sa ginawa nga so pmbatiya ka. Abdul! Antonaa i masosowa ka? Apa ka, ino ngka pkhararangiti? Antonaa i sala akn rka? Da pitharo akn a marata ko mori a kiyambitiyarai ta sa eskwilaan. Aya bo rka akn on na makaogop. Kna ba akn pangni a tabang ka. Ino ka pnegl? Sabap ko kataw ngka khabaya ka maganad. Ogaid na da ka makaparo mag-eskwila. Da a kisogoy akn rka. Miyaloks ako, di ko khasiyap a ag-eskwila. Abdul, lagid o pitharo akn gowani. Libre. Antonaa i kosbang rakn? Miyathay ako a ppangndao. Na kadaklan ko manga morit akn na datar ka. Na oras bo ago katigr a khagagayra rakn mbgay. Na. Abdul! Katawan ka on da ko nga songowi. Abdul, inidsa ka so pagigi mo sa kwarto. Apa ka, anda ka somiyong kagiya? Inawaan ka so magogokot a manga sako a sominto sa bodega. Da ngka makamada piyapiya. Antonaa ka bs? Kagiya na piyasong iyan so wata. Lagid o ba pkharangitin sangkaya manga gawii, Abdul. Di ko kabaya so psoon ka, Abdul. Na di ikasoat o Allah so taw a malbod makaboka ko kaiintad. Pangni ako rkano sa rila. Ka di dn oto kapeparomanan. Ay, daw, tabangi ako niyo. Ay, daw, antaa i 1,000? Ba na 1,000? Ay, daw. Tabangi ako niyo. Ay, daw, ay, daw. Tabangi ako niyo. Ay, daw. Antaa i 1,000? Antaa i miyasowa ka? Ay, daw, ay, daw. Ino ka sana matago? Ay, bare bo di wata ka pn. Ino ka sii matago? Inosogo rakn i Yusuf na tanoren angkaya manga siminto. Di bs matatanor so bbtadan on. Na kaoto, minitobak rakn ai. Si Yusuf? Na anda si Yusuf? Ismail, antonaa i psoon ka san? Sogo ka skaniyan on tomanor sangkaya manga siminto. Kna. Ba akn dn kiyarompakan so siminto. Kaoto, kiyatobakan ako ron. Ismail, giya bo. Di ka sii pngitagita paroman, ha? O. Di oto bnar. Di bnar i ba ako siyogo i Yusuf. Ka miyamokhag ako. Tomo, a kasoy ka roo dn na pasadan ka so di akn rka di pakisoratan. Magaan. Wata ini a. Khapakay a ogopi ako ngka? Morit akn anan. Miyatay so manga loks iyan, na sii dn mababaling sa sold a eskwilaan. Pnggogop lompiyo ko manga kwarto. Na maipos oto, na psong rakn. A makipmangndao a manga di ago sorat. Miyatabo, oras a bakasyon. Maito bo. Di sompat o bitiyara. Na ino ka sii? Ada dn a indeliver ka a siminto. So bo so kiyatokaw akn on di ka matatago. Ka adn a importante a ptharoon ko rka. Na, oway, roo ta mbitiyarai. Salamat. Miyakatarga ko mag-eskwela ko kiyapatay o manga loks akn a di akn katawan i sabap iyan. Na biyono siran o dowa kataw a da akn makilala. Miyailay akn so taw a di dn a kapd iyan mamono. Di akn kalipatan angkoto a gawii a lagid siran o manga binatang a mararangit a di rakn di sii loba ka bolon ako iran pn. Maito bo dn ka o da ako maolog ko titay. Matnggaw so ig ko di dalm a titay. Na mitgl ako lomangoy ko sa bala. Na so kiyagdam ako ron na da a ba rakn di saloba. Na komiyasoy ako sa walay ami. Na antonaa pn, Abdul? Na miyailay akn a kapkhatotong a walay ami a mipapaig o ina ago si ama so rogo iran. Na da a mapenggolawla ko arar ko kapagilaya ko ron. A rakhs o kapkharokrok o walay ami. Di ako di mlalisa na da dn a miyakaogop. Ogaid na maito-maito a kapkhapas o langon o panginginamn akn. Rakhs i ama ago si ina. Go so kawiyagan iran a miyabangon iran. Ba ka da dn pakapagiskwila i Haji Amir? Ba skaniyan di tonganay i ama aka? O, tana katotonganay ako ron. Na ba skaniyan marata? Ogaid na matag o magalbk a ikikidiya niyan rakn. Da a ba ako ron miyasowa, rowar ko. Kisoratn ko paganay a ngaran akn. Kailay ako oras, kambilang. Makapangimnar ka a kisampay ka bo sangkoto a panginam ka a makapagiskwila ka ago pakapasad? Abdul, adn pn a kakeparong ka. Kabaya ako somaop. Kna ba giyanan i smbag iyan. Miyaway o tang iran. Miyaoma bo a kipig iran. Insha Allah. Abdul, so kapakabono sa makaisa na masi kna kaperomanan pn. Pamikiran ka on na kepasad a inam sa. Sa isa ka pito gawii indeliver a ilangon. Pira na? Madakl pn a stock. Na ino ka adn a kiyoma a stock, na wait na akn rkano. Tapos, sangor ka man. Abdul, osto anan, osto anan. Ino ka nan? Ino ka oto pnggolawla? Ha? Antonaa i somiyawag rka a pinggolawla ngka oto? Ba ka piyankawan angkoto a taw? Inakl ka niyan? Antonaa? Ino oto? Ino ka oto da sangkai angkoto a taw? Ha? Ba adn a miyasala iyan rka? Song ka sii. Pakin'g angka so ptharoon ko rka. Ka di ko dn a ikasoyin. O di ngka nggnngna so karangit ka, na ktgl ako sa kapakakaw rka sii sa walay akn. O ba ngka binasaa so ingaran akn sangkai a darpa. Ba akn ska. Ino aya ka anak ngka mapakaya? Lakasinabot ata. Abdul? Kabaya ka saya? Tataw ko ron a ska dn si Yusuf. Ka da skaniyan makaoma kagiya. Somiyong sii bo si Mister Almuradi. Pakaawan ako iran kon sangkai a lawig akn. Ka magaan kon so kaplkai sa iskwila. Tig iyan a roo ako kombaling ki Yusuf. Kabaya akn sii mambo. Ka pkaogop ako mambo mlimpiyo. Sii ako pn sii pkatorog, Ismail. Angkaino? Ka kagiya kiyalkban iran so pintoan o babalingan ko. Kagiya kiyagagawii ako maling. Tiyorog siran langon sa kapnayoran rakn. Na mbalingan ko bo ko mabalag a mapita. Na, sangkan pakatorog. Sii ako dn sangkaya tabla. Madakl a rngit sii. Tig rangka ba dn. Ppamagoan ka ba dn taman sa torog ngka. Pangibong ka ba dn sa lana ko lawas ka mapita, ka an mada so pngbot rka. O nggatl, na pigo ka ba dn sa lawas a ig ko mabalaga. Pakatorog ako dn, o. Aya kato ko ron na pakatorog dn. Antonaa libro ay? Da. Inibgay rakn i Yusuf. Ah, masik na Qur'an anan. Pphangnin ka i Yusuf matiya sa Qur'an? Adn bo a gawii na pkasowa ako san mambo matiya. Ah, si Sangabs. Bangkar ka a malibro. Magogokot ka pinggitagita wata akn. Piyapanimoraan i Amir so langon taman ka. Kagiya ko gagawii na ipmbitiyarai ka niyan dn. Ogaid na da a maabaling. Pitharo iyan rakn. Mbano ka dn on sa pd a kapnggalbkan ka ago mbalingan. Na imbgay niyan rka pn ai. Arangan ko ron mambo na kiyatangkaan anan. Angka makakowa sa kapinan ka pasin. Ba, adn a piptharo ka ki Amir? Sanggibo salamat ko kiyatagikoran iyo rakn. Di akn kalipatan si Bapa Haji. Na apiya antonaa i da akn katarotopi na prilai ako niyo. Na so ako ron. Kagiya ko ska bo pnayawa. Katawan ko a kasoy ka. Ino nga katawi? Miyasipat akn. Sii ako pasitr taman sa di ako makatoon sa apiya maito a kowarto a pagapinang ko sa Kapitol. Manga dowa bo gawii. Adn a da ami kasinabot a aya manga ito ki Bapa Haji. Na ino ka ba i da nggo langon so manga Isa ngka a mata si Osayan. Ismail, ogop ka sii. Ipoon mapita, na roo kano dn ki Ismail baling sa walay akn. Apiya maligd tano ron a tlo, a ba dn masasardinas, na mapiya pn. Ismail, pananggila ka, o. Sanggibo salamat sa kiyatagikoran rkami sa walay ngka ini. Da dn anan. Baka si Miyati, miyakapira ko masi. Miyabolobolo. Giya i walay akn, na tngka ini bo sa sodi. Kna ka mapiya. Solod kano. Salamat. Ismail, solod ngka so manga pagigi mo sa kowarto. Sakn anan, angkanan a ikadowa. Masi kna lagid akn anan sa idad si Ismail. Anda siran? Roo sa Basak. Angkanan a babay a si Riwa, na ba dn 12 ragon isa ko matay a kiyatagoan sa sakit. Giyangkaya kaka, ba pd o manga loks ka sa Basak? Di ko dn katawan o anda skaniyan imanto. Ba ka roo pmbaloy pn? Di dn. Miyatay dn. Initolak ako dn o manga loks akn. Na masi kna di ako iran dn tarimaan. Ngkaino? Kabaya ka minom sa banaba? Ino ka iran tolakn? Antonaa i siyowa ka? Sabap sa miyokit ako ko tito a lalan. Antonaa i tito a lalan? Amay akn rka bo panotola. Di ako ngka bo sabotn imanto. Tanora ngka pasin so pagigimo ngka. Kaka, ilaya ngka kon angkoto a kwarto tano a. O diin, o diin, o diin so Allah. Podiin, podiin, podiin so Allah. Sa ginawa, sa pamikiran, sa sabor a idaida. Podiin, podiin so Allah. Podiin, podiin, podiin so Allah. Podiin, podiin, podiin so Allah. Sa ginawa, sa pamikiran, sa sabor a idaida. Podiin, podiin so Allah. Antonaa anan? Manga atorai, pkhaporot akn igira plalakaw ako sa kilid a lawas a ig. Ino nga pthagoan ka anan a lagid o da a manga bali niyan a ator? Sii rakn na mala i arga so oman i ator. Lagid ai, miyatoon akn ai, kagiya masowa akn so ontol a kapmbatiyaa ko ko alipalipan. Giya i, mapiya on ai. Antonaa i miyasowa ka isa ko matoon ka ini? Tig i Yusuf a sii ko kadakl angkai a manga ator, na maito ko mbo i matilak a malbod makilang ko sindaw o olan. Giyoto i pphangarap sa kilid a lawas a ig. Na so pd a manga ator na pniyawn iran a kaanod iran sa lawas a ig. Ino ngka ini pphanimoa? Antonaa i miyasowa ka? Kabayaan akn a lagid ako angkai a ator. Amay ko magagawii na sakn i kaona makilang ko maliwanag ka an. Aya maana oto na kabaya ka mbaloy ka ator ko pd a gawii. Pitharo i Yusuf, so matilak a manga ator na lagid kon o bantad a piyamolak o dii mbasokan. Na giyangkoto a makrang a manga ator na lagid o manga rarata o tan a mito a rakhs o manga bantad. So kiyapakaoma o kapragon na tinomo so manga bantad na inowit ko kamalig, na tiyotong so manga rarata o tan. Di akn kabaya o ba ako malagid o tiyotong a otan, odi na ba malagid o makrang a ator a miyaanod ko ig. Ismail, pagopiya ko ngka sii. Abdul! Abdul! Pagnaw ka! Pagnaw ka! Abdul! Abdul! So titay. Antonaa a titay? Pititag i pagman. Antonaa dn a titay? Yusuf. Pangndao ko matay sa Qur'an. Di ngka ba ko malokotitay a karoma saya na matay ragon a malibotng a kirong ko apoy. Antonaa i kisosompat o Qur'an a ko titay a pitataginep ka? Aya pitharo i Bapa Hashim na mala i kipantaga ka so ako ko manga pipiya a galebek a ipepangndao o Qur'an. Ka andi pepakapnd so manga dosa ko. So alongan a pekhailay ko taginep aken na giyoto dn so Iblis a pzomag raken ko titay. Miyadlay ngka so paras o alongan a di ngka di tharoon? Da. Lalayon aken skaniyan pkhailay a pkaobay raken. Na igira tanto skaniyan a miyakalisig, na aya ko kapakanaw na miyatangkd aken a giyangkoto a along na giyoto so kanarakaan. Abdul, o ba bdn makaklid so mapipikir ka. O ba bdn skaniyan i mlidas rka ago sabt ka an ka di kaolog sangkoto a titay. Di aken ska sibotn. Kna bo o ba manga pipiya a galbk i pakalidas rka ko kakaolog ka sangkoto a landng a malibotng, Abdul. Ba dn pn a pd. So kamapiyaan i ipphakakp o timbang o manga dosa tano, Yusuf. Langon tano madodosa. Di dn kdiyang ka so kamapiyaan tano. Aya pn so kanggolawla ko kamapiyaan. Phaparatiyaya ako ko Allah a lbi a maporo ago masalinggagaw. Pkhabatiya akn so kitab. Salamat ko Allah, minipoon ko idad a kiyapoon akn mangadi sa madrasa. Oway Abdul, miyabatiya akn so langon o manga kitab. Langon? Ba madakl pn a patot a paganadan a liyo pn ko Qur'an? Madakl a siyogo o Allah. Piyanamarang ko maratiyaya so langon a manga ndao iran. Miyandg akn so pantag ko Injil. Ogaid na pitharo i Bapa Hashim na miyadi dn oto. Anda ka miyakatoon? Sii ko Bibliya. So Bibliya? Katawan ka so di ngka di tharoon? Mbatiyaan ka so isisinta a libro o manga Kristiyano? Ba ka kapmbtanga. Abdul. Di ko nga pasin mbitiyarai. Kabaya. Kabaya ko makatorog. Mapita tano mbitiyarai. Nga, gopiya ko nga. Wait na sa Sinter Abdul. Di dn. Kagaga ko ini. Adn a bolong akn san sa pali. Antawaa oto? Ino ka niyan kabaya mono? Wait ako niyo bdn ko rowang akn. Salamat. Ino ka niyan kabaya mono? Andang ko bo ini a pnayawn. Katawan ko a pakatalingoma so lagid ai. Adn a taw a pakibonoa ko niyan. Antawaa? Rili akn ka Abdul. Di akn rka maptharo imanto. Ba da kiyarimpasan ka. Da bs, ino ka iran kabaya mono? Sabap sa paninindgan ako ko bnar. Lalayon ka na di tharoon. Aya maana nan na igira bs a mininindgan sa bnar na ba rka bn bonoon. Di ngka katawan imanto i bnar ago so ribat, Yusuf. Ogaid na kna ba ako pkalk. Da dn a patot a ba akn ikalk. Ba da bo a patay rakn, Abdul. Adn pn a lbi a mapiya ko yagoyag a pnayaw rakn. Roo. Da dn a ba on kapatay. Angkaino? Piyaneg ko on so tindi ka di Amerika i gagawii. Onot ka rkami pasin sa porsinto ka an a pakay si Amerika. Apa iniyo? Da a bangsa katawi. Ino sakn di pkaonotan iyo? Ba ako tkaw. Na dn onot ka. Ino sakn di pkaonotan iyo roo? Ba si Bapa Haji somiyogo rkano sa kapkaonotan iyo rakn? Kna ba ako tkaw. Hi, Bapa Polis, niyan tano pasin si Yusuf. Na dn, onot ka pasin, di bo kapoingi si Amerika. O bnar a da sala ka na ino ka di kabaya monot? Di ko nigo labosowa. Kna ba ako tkaw. Na dn, na dn, na dn. Anda ko na ipagwita? Si Yusuf. Yusuf! Yusuf! Si Abdul! Si Abdul! Ismail, antonaa i miyanggolawla i Abdul? Kagiya na di akn skaniyan o manga polis. Psnditan skaniyan i Bapa Haji a miyamadg ko tinda niyan kagiya ko gagawii. Antonaa? Pitharo ko manga polis a nayaw ngka iran ka pkaoma ka. Ogaid na da siran pamakineg. Ba iran di akn si Abdul. Dowa niyan skaniyan Yusuf. Pakaliyo bo anan. Ba di bnar ka khakowa a dowa. Adn a bisita ngka. Psiyapa ako ko Allah ka da a ba akn katawi sa kapamankaw anan a ipsndit ka rakn. Ba giya i pzimbadal ka rakn ko oriyan o kiyatagi ko rako rka Abdul? Da a sala akn, pangimnar ka rakn. Ba giyanan i miyasowa ka ko kinipagpdaan ka ko kapir? Aya bs a katawi ngka on a di akn katawan a mababaling ka imanto ko walay angkoto a goro. Skaniyan na kapir. Ptoan iyan so pamikiran ka. Pmbskn iyan a kapamokg so poso ka, na mala na ta kapmbonoan iyan ko niyawa ngka. Di akn ska kisabotan. Si Yusuf i pngilatan ka. Ogaid na da a kailay akn a kimamaniya i Yusuf ko kapamankaw a ipsndit ka rakn. Pakalin ko ska o itopang ka rakn a di ka dn makipagilaya sangkoto a kapir. Makatitiyagar ako sa katarima rka ko walay akn, na ikasoy akn rka so galbk ka o ptomanan ka so isogo akn rka. Andamanaya i kiyakapir i Yusuf? Antonaa i katawi ngka on? Abdul, pamimikiran angka piyapiya so pitharo akn rka. Kabaya akn a katokawan ka a da a ba akn kimamaniya ko kiyapamankaw. Katawan ko. Katawan ko. Ogaid na di akn rka pkipinasa so daradat a ipatng ko ko miyatay a rakn. Pgonot ka ko sogoan a malibotng. Pagitoitoon ako o manga taw a matao rktano a dowa. Aya mapmikir iran na da akn rka pangdaon so paratiyaya ko Allah ago so ontol a kapphagintaw. Bapa Haji, ba giya i okit ka a kapagawatan ka rakn ko taw a di ngka khababayaan? Piyakidakp ako ngka, sinditan ako ngka sa kasalaan a da akn nggolawlaa. Bapa Haji! Bapa Haji! Abdul, mala pn so mayaw i Yusuf, sabap ko pali iyan. Tig iyan a songowan ka niyan bo amay ko makabagr. Kasoyan ka onay. Tharoa ngka on a da a ngka saboti. Ago di ko niyan pkaokita ko manga pasoalan iyan. O kabaya iyan a pmangndao, na tharoa ngka on a mapait a kapakatataam akn imanto. Da a tatanaan i pamikiran akn imanto. Ago da a pkailay akn a mapiya rowar ko alongan sa liyo. Kabaya ako sii mawa. Makaliyo ako na pngowan akn so manga pagigimo akn sa walay niyan. Di ako ron mbaling. Di akn kabaya o ba ako marambit ko kadimalasan iyan. Na, karon. Rk dn ai. Antonaa i kidi ko san? Miyatoon ko anan ko kilid o lawas sa ig isa ko gagawii. Lagid o bitoon a miyaolog a poon sa langit a tanto a matimnag. Liyo ron pn na mapiya pn i paras ago matilak. Kadlangan anan a manga ator. Tagoan ka anan Abdul. Ka oman ka anan mailay, na katadman ka so pitharo akn rka. Kabaya akn a malagid ako angkanan a ator. Makalibotng na khakilang ako igira a miyasogat o maliwanag ka an sakn i maona maporot o pakailay rakn. Lagid ka pn Yusuf na igira di itharo. Aya katao niyo ron na oman i mimbitiyarai niyo na adn a oras iyan mamimikiran. Ismail, aya kaoyagoyag imanto na kna ba datar o ator a mala i kipantag ka paan. Kna o ba ka khisabt o lagid o di tharoon i Yusuf. Bgra i pagato ko manga taw a plopitn ka iran. Song ako roo dn Abdul. Piyapiya ingka anan a. Abdul. Miyakaliyo ka dn. Miyadakp iyo so tgaw. Modin, miyapasad so report a inisangan rka? Da pn. Miyadakp iyo so miyaman ko ko tindi, Bapa Haji. Ini ka pd i kabd ni Kadi Amir. Tonganay ka niyan bs o. Na dn, na dn. Madakl ka ipakaiza. Ba ka khasoy ki Haji Amir? Di. Di akn kabaya o ba niyan katokawi sii ako pmbabaling. Abdul, khapakay a roo ka pasin maling sa eskwilaan. Apiya di bo mathay. Makimbitiyarai ako ki Mister Almuradi. Antonaa ka bs? Antonaa i kabaya ka rakn? Antonaa i plano ngka? Anda ka bs titopon? Bitowan ka i Bapa Haji sa kapir. Tig iyan a pndotiyan ka kon so pamikiran akn a makakabokhagan. Kabaya ako ron makaparatiyaya. Imanto Yusuf. Antawaa ka bs? Di dn oto tharoon i Bapa Haji o ba da sabap iyan. Kna o ba ako marata a taw, Abdul. Aya pn o ba ako kapir. Ikhlas o di akn rka di kingginawain. Miyailay akn so kokorangan rkano. A skano ki Ismail. Miyadg akn anan! Di ako nga plalonga. Tarimaa ngka. Bakaribil! Pangongonotan ako ko Allah, Abdul. Inimbawata ko a Mranaw sii sa Ranaw, na ptay ako a monot ko Allah. So kapangankanan akn ago so manga okit-okit akn na tito a ka-Islami, na kna ba ako kapir. Ka aya maana o Islam na so kapangongonotan ko Allah, na giyoto i psoang ko. Giyanan i sabap a aya katao ron i Haji Amir ago so manga pd na so Allah na ba akn pakaitoa. Ipkhagowad ako iran. Sabap ko kapkhdg ako ko lalan o Allah, imanto na ipkhangingiri ako iran ago psalobaan a lagid o riya. Ba nga di ka dn so di ngka di tharoon. Mbatiya rka so isinta a manga ribro. Di akn khabayaan mamakin'g so manga katharo ka. Palaya dn a kabokhagan. O giyoto, na aya di ngka di tharoon na kapamokhag so katharo o Allah. Ago phaparatiyaya ko so manga kabokhagan. Mbotaan ka o Iblis! Kna ba ngka paparatiyaya so kitab. Langon o manga imam na miyaisa-isa siran. Pitharo iran a piyanalin so Injil. Miyongkir ka ago so miyalay ka ko bnar. Miyadadk ka Yusuf. Pamimikiran ka, Abdul. Antaa i migay ko kitab? Antawaa? Ba di so Allah a lbi a maporo, so lbi a mama a paar? o skaniyan i mbgay ron, na ino niyan oto pakipangalinen? Di niyan oto pharoon ba di bnar? Bnar so Injil, Abdul. Miyaratiyo ako ron. Miyakapir ka dn. Psimba ka ko manga barahala a ator. Tanto ka dn a piyakayaya, Yusuf. Lagid ka bo o manga Kristiyano. Miyathay ka sii a tomatarg, Abdul. Tharoon ka rakn o ba ka miyakailay sa apiya sa tbi a ator a siyododan ko odi na sinimba. Odi na o ba ako oto miyaam sa sabool bo a baboy a di pistaan o manga Katoliko. Ba ako pkhaan a marsik so manga lima ko oman i satak o rogo ko ogat akn na rogo a taw a tito a Muslim. Ago so masarig rkaniyan. Ago mapaparatiyaya ko manga ndao o kitab. Kokoma ko ngka o kabaya ka. Ogaid na da ba akn a miyasogop ko kitab ka da a piyakasakitan ko odi na biyono. Tomo o ba ako kabnari o manosiya a di sa kabnari o Allah. Di ako ngka plolonga, Yusuf. Di ako ngka prambita ko kabtngar ka. Abdul, si Nabi Isa, na skaniyan si Isa Al-Masih ko kitab. Skaniyan i tindos a pinili o Allah. Lagid o pitharo o Qur'an. Na so soti a Allah na da makarmbang ki Maryam ka an maogat. Di niyan dn oto pnggolawlaan sa taman sa taman. Ka minggolawla so Allah sa piyakamamsa ka an mimbawata si Isa. A so piyakamamsa a aya pori ba a skaniyan i tindos a miyapili. Pinili? Anda pinili? Miyapili a pakabayadn ko oman i kadosaan o manga taw. So manga kadosaan a psomagr ka sangkoto a titay. Abdul, tarima ka sa di. Na kna a ba pakadiyan ka so mapiya ka angka makaripag. Ko tnday o omor ka, na pphalagoyan ka so along roo ko titay. Ogaid na sakn na di akn dn kailangan o ba akn ripag angkoto a titay. Ngkaino? Sabap sa pitiyaga rakn a ginawa ko sa kapkdg ako ko lalan o Allah. Da dn a isa bo a kmr akn i ba niyan kailangan domap sangkoto a magarang a titay a ipkhalk ka. Tangan, tangan! Di akn kna ba da giyanan i titaroon. Di ngka silina so Qur'an. Pamikiran ka so pitharo akn sa ginawa ngka, Abdul. Isaan ka sa ginawa ngka a opama ka matay ka sangkaya a oras, na anda ka song? Apiya o matay ako sangkaya a titindgan akn imanto, na so masarig ako a pagowitn ako o Nabi Isa sa sorga. Katawan ko anan, Abdul. Apiya da akn mabatiya so Qur'an, na katawan ko so titho a bnar. Ka giyoto i inipangndao rakn o manga loks akn sa ko da siran matay. Na giyoto mambo i ipamangndao rakn o manga loks akn, Abdul. So kaonoti ko Allah a mamapaar. Ogaid na so kiyatarimaa ko ko ontol a okit a kapangongonotan i rkaniyan, na initolak ako iran. Pinili o Allah si Isa a mbaloy a Masih. Na ino akn skaniyan di tarimaa a pzabot rakn? Apiya pn o bonoa ako o pamilya ko, na di akn dn kitolak so pinili o Allah. O titho a pinili o Allah si Isa, na ino oto da katokawi langon? O ba bo gowani na pinikiida iyan ago pimataan iyan rktano. Miyapayag rktano dn sa miyatay, Abdul. Madakl dn a nanao. Madakl dn a poriba a si Nabi Isa na aya dn Masih. So Injil i miyakapayag sii. A rakson so langon o manga galbk i Isa. Kailangan rka so kandoa ago so kalkai ngka ko pamikiran ka ago poso. Pamangni ka ko Allah. Payagn rka so langon a bnar. Ogaid na ino oto? Ino da tharoa o Allah a masagogod ko Qur'an a so Isa na? Di ngka katawan? Kalilibogan ako. Abdul, ibaratn ka adn a manga pila sii. Tpng a kiran tharoa a adn a manga pangnngkn san. Hay! Antonaa pn i pnayaw niyo? Ino kano pn i pkhakan? Khakangano dn. Lagid tano oto. Lagid tano o manga pila. Tanto tano a maroni a di pkhan'g. Giyoto i sabap a initoron so Masih ka an iyan rktano mapakalangkap so titho a bnar. O mimbaloy ako a pila, na malbod a kaptharo ko kiran o anda so pangnngkn. Giyanan i pinggolawla o Masih. Inimbaropan iyan sa manosiya ka an iyan rktano mitoro so lalan a isong ko Allah, ka an akn katokawi na katokawan ka mambo. Dol, imanto na matao ka dn matiya. Na kabaya akn a mabatiya ka ini a kna ba so kambanding ka rakn ko kiyagopiya akn rka, ka sabap bo ko mapiya a kiyangginawai ta. So tito a kapangongonotan ago so paratiyaya na kna a ba pkisabap ko kapanagl odi na kapangangalk. O lkai ngka so pamikiran ka ago tomann ka so manga sogo o Allah, na payagn rka so bnar. Kowa ngka angkaya Injil, pangangarapa ngka, na pangniya ngka so sindaw o Allah. Tagoan ka nan, Abdul. Ka oman ka nan mailay na katadman ka so pitharo akn rka. Kabaya akn a malagid ako angkanan a ator. Makalibotng na khakilang ako igira a miyasogat o maliwanag ka an sakn i maona maporot o pakailay rakn. Kailangan rka so kandoa ago so kalkai ngka ko pamikiran ka ago poso. Pamangni ka ko Allah. Payagn rka so langon a bnar. Ismail, lkbi ngka so mbitoan. Ismail. Ino ngka di timbakn? Katharo ka matag ako bo masogo. Tharoa ngka rkaniyan a da dn a ba akn on rarangit. Apiya sii rka, o bonoa ako ngka imanto, na da dn a ipthalong ko ko kobor akn a rarangit. Isigara niya katgatga si Yusuf. Palbod man a ipagayon so pagari ngka o kabaya ka. Asar ka di ka pagongkir ko Allah. Mataan dn a da ako ongkir ko Allah. O bonoa ako niyo sabap ko titindgan akn ago so paratiyaya ko, na phatay ako a pkhababaya. Tharoa ngka ki Rasim a apiya antonaa i manggolawla na pagari akn skaniyan dn. Isa bo a poonan ami. Ismail! Di! Ismail! Ismail! Ino ngka oto pnggolawlaa? Ino ngka ino? Salamat sii sa isbt rka. Di ka pkala, Abdul. Sakn so monapona ago so moripori. Sakn so oyagoyag a Tuhan. Sakn i makatatangan ko gonsi ko kaoyagoyag a da a kaposan iyan. Isa. Isa Almasi. Isa. Isa Almasi. Sakn so pintoan, sadn sa somold a mokit rakn na khasabt. Somold skaniyan lomiyo a pkhatoon sa tatba. Miyakaoma ako ka an siran kabgi sa kaoyagoyag a madidiyangka a mapiya. Pangimasadn ko langon, maskn sangkaya padian. Panamaring ka bdn a di ka makandorat. Apiya ka ska i miyaona a kiyasongowan akn. Dait mambo a sakn i songowan ka. Di ka pkhaon ka sakn dn i matao rka. Na ino ka sakn i tawag rka sa talondog a padian. Ina! Yusuf, ikaritan ko. Ina. Ikaritan ko. Ikaritan ko. Yusuf, kasoy ka bo amay. Di mapiya o ba ka mailay o pagari ngka. Ka sii san si Rasim, na o ba ba dn anay kidiya niyan rka. Kailangan a mapos dn ai, ina. Miyatay si ama, na di dn patot i ba kami di kararangita. Rasim! Yusuf! Yusuf! Rasim! Yusuf! Antonaa i inisong ka sii sa walay akn? Da dn a ba tapd mitiyara iyan. Da a pagari akn. Ipoon ko kiyabogawa rka i ama na miyatay skaniyan. Miyaneg ka oto? Da a ba ngka sii kasoyan pn. Ay katoy pn a kipkhagowadan ka rakn, Rasim. Ay katoy pn a katatagoan ka ko rarangit ko poso ka. Ipkhagowad. Di akn ipkhagowad so manga taw a ppangangan sa sapo a baboy. Di akn ba dn katigr so baw iran. Miyakapili ka sa paratiyaya. Oman gawii na ppangangarapan ako a mada angkaya kayaan a miyaadn ka ko pamilya tano. Inibagak ka so pangnngkn a para ko aso. Sii ko ingaran o Allah a lbi a mala, Rasim. Paroan ka a magintaw tano ko kalilintad, kanggiginawai. Sii ko lamba pn a makampt a omor ka ago so omor akn, na masowa ta so kapririlai. Di kabaya o Allah so lagid ai, ka skaniyan a paririla a Tuhan. Rasim, so da a plng iyan a wata na miyarambit ago miyabono sabap sangkanan a kagowad. Miyatimbak skaniyan o siyogo ka a aya rakn bono. Awa ka san. Awa ako ngka. Di ngka pagitita so ingaran o Allah. Ina ko lay. Pakawaan ka angkaya bngkg. Awa ka san. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahu Ta'ala, katawan ka so mapapadalm ko manga poso ami. Pkhailay ngka so kaalangalang o manga pamikiran ami. Ogopi kami ngka makaliyo ko langon a rarangit ago kagowad a makapaar imanto ko manga poso ami. Pangdaon ka rkami o anda mi khatoon so ontol a lalan ko bnar ago kalilintad. Di ami ai khagaga a sii bo nggolalan ko bagr ami. Ka kagiya lalayon a mipkhatomo so ribat ago bkog a lalan. Ska o isindaw ago so ontol a lalan. Inaon kami ngka ko manga kadosaan ami a nggolalan ko kababantogan a okit o. Ino ka? Tonaa i pagangin ka? Ogopi kami ngka makabaton ko kapkhalg ko madakl a di ami di kapakandosa. Pangdaon ka rkami so tito a maana o karila ago kapangalimbabaan. Pakabagrang ka so pphakadobay a manga poso ami ago lawas. Kailangan ami ska, ya Allah, a lbi a maporo ko kaoyagoyag ami. Imanto ago taman sa pakataman. Inimbitaray akn skaniyan. Ppangangampdian ako. Ogaid na da ako niyan pakinega. Kailay akn so kararasay niyan ko sakit iyan. Ogaid na matgas pn so poso iyan. Di akn katawan o antonaa pn i songan ko, Yusuf. Ipsndit iyan rka so kiyapatay o ama iyo. Ogaid katawan akn a da kasalaan ka. Katawan ko a adn a malowag a darpa ko poso ka ko kapakarila a di sii ki Rasim. Na sabap roo na ska dn i matao ron somabot. Sadn sa siyogo iyan a mbono rka na kailangan a makalaboso. Ogaid na manarig tano ko Allah sa di dn kailangan o ba makalaboso si Rasim. Patot a makokom so mama a miyakapatay sa wata oto. So dn so Allah i matao sangkoto a taw ago si Rasim. Ikaritan ko, pkailay akn ko paras ka so kalilintad a da akn mailay ki ama ka ago si Rasim. Kabaya akn imanto a masowa akn so miyasowa ka. Kabaya akn mambo sii ko di akn pn kapatay. Na sabotn akn, inongka na pilian ka na kaoyagoyag. Sangkaan ko ska mamakineg gowani. Na imanto na makatitiyagar, na makatitiyagar ako dn. Ikaritan ko. Katawan ka, Abdul. Wata ka pn sa masa oto a di ngka khatadman so paras o miyono ko manga loks ka. Di akn khalipatan so manga paras iran. Miyatangkd akn isa skaniyan kiran. Antaa i ngaran iyan, Bapa Haji? Ino sii oto psong? Si Sulaiman, na adn a lopa a pkipamasaan iyan rakn roo sa Basak a khabaloy ami a dii ndagangan. Maskn a khabayaan ko, ka kagiya barato bo i arga a kapphasaan iyan on rakn. Ogaid na da a khatadman akn a kimamaniya niyan ko manga loks ka gowani. Sabap roo na mustakil i ba adn a katawi niyan ko kiyapamatay ran. Kagiya tiyondog akn skaniyan. Tarimaan akn. Tarimaan akn a kiyakadiyatan ko skaniyan mono. Bininasa niyan so kaoyagoyag akn. Inagaw iran rakn so inamn ko ko kabolosan ko. Ipoon ko kiyapabono iran ko manga loks akn. Ogaid na kagiya na lagid ako inran sa kambono ako ron. Abdul, si Sulaiman na pagadatan a mama. Na di akn bnarn i ba talibono skaniyan gowani. Aya bnar na skaniyan i mitharo rakn makapantag ko goro a ginawai ngka. Taga Basak bs a goro anan, adn a pinggolawla niyan a di mapiya. Ano man i kiyatokawi ngka na ginawai akn si Yusuf? Miniripot ka rakn dn gowani i Almuradi. Pikhandak iran a pakagnkan iran mangndao angkoto a mama, ka praginotan iyan toma so manga pamikiran o manga wata sa iskwilaan a pagolowanan i Almuradi. Pitharo iran a di niyan di panalinen so misosorat ko soti a kitab, ago mbarangbarang den a ipemangndao niyan ko manga wata. Pimataanan i Sulaiman angkai a totol ko kiyaaloya niyan sangkoto a mananangga a goro a patot a penanggilaan o manga wata. Mapiya a taw si Yusuf, Bapa Haji. Isa skaniyan a taw a miyakilala ko a mapiya i poso. Ba aya maana anan na maampil ka rkaniyan mambo? Abdul, lagid o pitharo akn rka a lelekaan so pintoan o walay akn sa kakasoy ngka. Ogaid na di akn katarima so taw a tomiyalikod den ko paratiyaya. Di karakmatan o Allah so apiya antawaa a tomiyalikod rkaniyan. Bapa Haji, ba kiyatangkaan so kanggolawla sa manga pipiya, ka an tano matangked a rililaan tano o Allah ko manga kadosaan tano. Imanto, tarimaan ako ngka ko masoy ko walay ngka. Ago prilaan ako ngka ko miyasila akn rka. Ka an akn misangkop so di mi di kangginawai ki Yusuf. Kailangan onotan ko so ipapanton ka. Ibarat o somiyabet ako sa manga taw a pngaald, odi na miyamgay ako sa pangnngkn ko pngaor, na tarimaan ako ngka pn sii ko walay ngka, apiya di akn kaonotan so ipapanton ka a makapantag ki Yusuf. Abdul, di akn ska sabotn. Antonaa i di ngka di tharoon? Giya i pn. Ka katokawan ko a di bs doon so mapiya a galbk ka an misampay so taw ko kasorgaan. Mala i kipantag so matadalm ko poso o taw. So tito a matadalm ko poso iyan. Kailangan bs o taw so pananabt ko manga kasalaan iyan. Giyanan bs. Ba giyanan i inipangndao rka angkoto a kapir? Na miyalay ngka a bnar bs a miyapakasilay niyan dn so paratiyaya ngka? Abdul, ipkharata a ginawa ko a kaptharo ako rka sii. Di khapakay o ba akn ska. Di dn kailangan o ba ako ngka bogawa. Ka da a ba akn plano ko masoy sii. Na taros ngka dn so di ngka di kapakingginawai sangkoto a mama. Pitharo ka a binasa o talibon o so kaoyagoyag ka. Na pakibinasaan ka so kaoyagoyag ka a imanto ko kapir a lagid i Yusuf. Tanodi ngka a di ngka dn kailay so kasorgaan a pitharo ka a khatago ka sa kanarakaan. Da dn a tadm ka. Yusuf. Ina, sarigi ako ngka. Pkhatadman ko a lalayon rakn di panotoln i ina gowani so makapantag ko Nabi Ibrahim. Ibrahim man i pngaran iyan rakn. Aya di ko ron sibotn na ino oto i kabaya o Allah a kapakibono iyan ki Ibrahim ko wata iyan. Oto di masakit ko apiya antaa ama. Sii ko kiyatpng iyo Allah a lbi a maporo sii ko Nabi Ibrahim, na dowa timan a khabayaan iyan rktano mangndao. Paganay ron na kailangan tano so kaonoti ko sogoan o Allah. Apiya i kasakit odi na kargn o manga ipsogo iyan rktano. Ikadowa na an tano langon kasaboti so plano niyan ko doniya. Datar o kiyatigari o Allah ko Nabi Ibrahim sa bilibili a pikorbanan a isambi ko pkhababayaan iyan a wata iyan, na lagid mambo o bilibili. So masi a pitiyagar ago miyagintaw ko doniya a da a dosa niyan, ka an oriyan iyan na mapkorban a isambi ko kaoyagoyag tano. Aya di ngka di tharoon na so kros. Miyangimbenar ka ko kalalongan a di tharoon o manga Kristiyano makapantag ko kros. Di dn ptharoon o Allah o ba mabono so Nabi Isa ko kros. Ino kailangan a kabonoan o manga Yahudi? Pitharo o Nabi Isa sa Injil a da dn a taw a ba rkaniyan makabono, ogaid na pitibaba iyan mbgay so kaoyagoyag iyan, ka an iyan makowa bo paroman. Anggolalan ko piyakamamsa a galbk o Allah. Ka sabap sa tiyoman o Nabi Isa so takdir o Allah, na inoyag skaniyan ko kaoyagoyag a da a ikapos iyan. Giyangkaya piyakamamsa na margn kasabotan, Abdul. Ogaid na giyoto i pori ba a so Nabi Isa na aya masi. Margn ba a sabotn. Ibaratn ka a ska so wata o Ibrahim, na ba ka di pnalamat sabap ko bilibili a pikorban a inisambi ko kaoyagoyag ka? Pamikiran ka a so Nabi Isa angkoto a bilibili. Biyono skaniyan sabap rka, ogaid na inoyag bo ko kaoyagoyag a da a kaposan iyan, Abdul, sii ko kawanan o Allah a lbi a makalimoon. Yusuf. Abdul! Mapipiya ginawa ngka? Mapiya, ska? Mapiya. Ba ka kiyargn i mbandog ko walay ami? Kna bo ka adn a gisinang san sa crossing. Song ka sii, pakilala akn ska ki ina. Ina! Ino ngka datar on so kapngndao ngka? Kabaya akn a panisakitn ko so pagari akn. Tig o doktor a di kti so omor iyan, na lbi ako niyan a kailangan imanto. Di dn khagaga i ina so kaptig ko raki Rasim. Antonaa i miyasowa o pinggolawla niyan rkano ki Ismail? Miyakalaboso dn so miyono ki Ismail so alay matao rkaniyan ago so pinggolawla niyan. Margn so kapakarila. Ka oman akn katadman si Ismail ko kala a kiyababae ko ron a lagid o tito a wata akn, na khabayaan ko a isaop akn. Ogaid na kharilaan ta bo so miyono ki Ismail. Tabangan tano o Allah. So mambo so kiyailay ko isa ko miyono ko manga loks akn, na so kapakarila mambo i miyakapaar ko poso akn. Sii ko kapsigd o manga gawii na pkharinayag rakn langon, kna o ba aya bo kiyapakasowa akn mangadi ka an akn mapakada so kada a plng. Sabap sa an akn katokawi so tito a bnar. Batiya akn so Injil, na likaan o Allah so pamikiran akn ko madakl a manga nganin. Rakn so tito a kapakarila. Ogaid na di pn di dowadowa so poso akn. Margn anan a kapakambtad, Abdul. Kailangan a kapangangarapan ka sa mala ago kapakatotordo ago tarotop a paratiyaya. Di khapakay o ba ka kodakodo a koda a kakakangan siran ko mbida a manga pagantapan. Isa bo a pagantapan a khapakay a piliin ka, so pangendod odi na so kapsorong. Piyaratiyaya ko sa ikhlas ko poso akn a so lalan a nggolalan ko isa a Almasi a tito a lalan a isong ko Allah. Makatitiyagar ako madap a piyakapatay, kagiya miyakapangimnar ako a di pmokg so Injil. Isa bo a koda a piliin ka a pkodaan. So koda a somosorong a pogokit ko ontol a lalan, odi na so pphangendod. Na ska pagariya, ska bo i phakapili ko patot a pkodaan ka. Giyangkoto a pphangendod, odi na so pkdg ko ontol a lalan. Opama ko lagid i ba pagari ngka a Rasim a mapakirmang bo i Bapa Haji a pakibonoa ako niyan. Di ako pngkhabaya matay, Yusop. Miyalk ako mambo gowani a lagid ka. Ogaid na antonaa i bali o kaoyagoyag a lalayon ta katatago sa kalk? O lalayon ka dn pkalk so kakhaolog ka ko titay. Ba aya katawi ngka on na malintad so kapagintaw ngka? Tomoon ko so makampt a kaoyagoyag a ndodon on so panginam, a di so matay a kaoyagoyag a lalayon on so kalk. Bnar ka. Ogaid, antaa i malbng rakn? Apiya sii dn ko kapatay ngka, na di ka ipnrayn on o Allah. Opama o oyagoyag ako pn, na sakn dn i mlbng rka. Ogopi ako ngka mamangni. Ya Allah a Masalinggagaw, miyadn ko langon taman. Pananabtag o Kadnan, Tuhan a makalimoon ago paririla. Ya Allahu Ta'ala, siyabot akn na so manga dosa ko i kiyapakawatan akn rka. Na imanto na katawan ko a di akn praotan so kasosoti ngka a kabaya aka a pararakal a nggolalan ko bgr akn ago kapasang. Nggolalan ko paratiyaya ko a tiyarima akn sii sa Almasi a miyatay a inisambi rakn ko manga dosa ko. Rilai ako ngka. Ogopi ako ngka maglitaw a domadait ago makaayon ko kabaya aka ago soti a katharo. Pangnin akn ai sii ko ingaran o Kadnan ko ago panabt a si Nabi Isa Almasi. Amen.